Ah, normalement ulac acu ttuɣ. Révisiɣ kullec. Heggaɣ akk ayen ilaqen. J'espère ulac, ya Rebbi. Ah, mazal-iyi le dernier chapitre. Ad s-ɛiwdeɣ akkagi ciṭuḥ. C'est tout normalement. Rǧu kan ad d-mmektiɣ. J'espère, j'espère ur ttuɣ ara. J'espère ad tɛeddi bien. C'est tout. Ad kkseɣ aɣbel. Ama ad ruḥeɣ ad xedmeɣ. Arǧu-yi, arǧu-yi. Qrib la soutenance-inu. Mazal-iyi ssmana. Yadra amek ara tɛeddi? Normalement, tout marche bien. Bon, kmandiɣ pâtisserie, kmandiɣ baqlawa, leɛrayec, griwec. Acu ad d-rnuɣ? Ad d-rnuɣ lesfenǧ akked msemmen dayen. Meḥsub d tameɣra. I ɛemti Ɛǧiya, ad tt-id-ɛerḍeɣ neɣ xaṭi? Ɛewqeɣ. Wellah ma ɛerḍeɣ-tt-id. Asmi i d-yewwi mmi-s Ǧaɛfer lbak, texdem lqahwa, ur yi-d-tessawel ara mi la dernière minute. Ruḥeɣ akk acettu-yiw ibedder igenni. Wellah ma ɛerḍeɣ-tt-id. Ad ssekneɣ tilawin amek i gant. Nekk d tameṭṭut. Wellah. Mi iɛedda akk lḥal, ma tenna-yi-d ayɣer, ad s-iniɣ ttuɣ, l'angoisse, le stress, Allah ɣaleb, tenɣa-yi leqraya. Iḥeqqa, acu ara rseɣ? Waqila ad rseɣ la jupe mini akked la chemise. Awa, d lɛib. Ad ilin imawlan-iw, les profs. Ad ixzu Rebbi cciṭan, ad rseɣ kan normal. Ad rseɣ aserwal classique akked la chemise simple kan, ad makiyeɣ kan ciṭuḥ. Voilà, ad ffɣeɣ zeyneɣ. Cwiya ad s-xedmeɣ aqerdun. Ur ttruḥuɣ ara ɣer tkwafurt. 50 000 i brushing. Vive aqerdun. Ad bduɣ aqerdun deg wass-agi, si ara d-yaweḍ wass-nni ad d-iffeɣ ucečču-iw yezyen. Uh, hiya frat. Awa, ččureɣ les idées. Normalement tefra, d ayagi kan. Ya Rebbi, ncallah kan ur ttfaqen ara belli amémoire-iw di Ǧiǧel i t-id-ukreɣ. Meḥsub stufaɣ nekkini ad xedmeɣ amémoire. I ma xedmeɣ nekkini amémoire, anwa icalin? Ulac. Donc, ma nexdemx. Ad rẓeɣ aqerruy-iw ɣef umémoire, après meḥsub ma ṭṭfeɣ ad d-afeɣ lxedma. Di tmurt am tagi ttafen medden lxedma. Meqqar wwet kan. Tceɣɣeb-iyi kan yiwet lḥaǧa. Ncallah kan ad ffɣeɣ zeyneɣ di les photos. D ayagi, ad tent-id-publiyeɣ i Facebook. Ayen nniḍen akk,